dapat babon teman-teman. Mantap. Pelaris perdana. Assalamualaikum teman-teman semua dimanapun berada, semoga dalam keadaan sehat-sehat selalu. Bertemu lagi bersama video mancing Acalung Channel. Hari ini kita mancing di pinggir sawah teman-teman. Spot favorit saya. Baru dapat nih teman-teman. Oke teman-teman, semoga teman-teman terhibur. Kita lanjut lagi, semoga dapat babon-babon lagi. Kalau di sawah ini udah besar nih teman-teman, jairnya mantap. Kita masukin dulu. Satu ekor. Seperti biasa teman-teman, umpan andalan mancing di sawah yaitu cacing. Ini dia. Lanjut. Mantap teman. Gokil wader. Hiha. Dapat lagi. Ikan wader. Strike mantap. Lagi besar teman-teman. Apa ini kan? Mantap. Babon. Gokil teman. Besar melopnya teman. Wow. Mantap. Ih, cantik melomnya. Mantap. Udah bertelur ya teman-teman. Udah besar perutnya. Mantap. Sama besar sama jair teman-teman. Mantap, 2 ekor. Strike. Tainep. Coba lagi. Strike mantap. Iya. Mantap. Wader lagi. Strike mantap. Mantap teman-teman. Babon lagi melomnya. Hai. Gokil. Mantap teman-teman.
Lanjut lagi. Mantap. Lepas. Aduh. Mantap. Mantap. Ih. Mantap teman-teman. Gokil. Mantap betul. Besar teman-teman. Di atas rata-rata. Hampir lepas. Gokil. Disimpan lagi. Mantap. Langsung dilarikannya teman-teman. Ikan betik besar. Mantap. Waduh, lepas lagi teman-teman. Kita pancingnya kecil. Strike, mantap teman, mantap. Jos gandos, mantap. Udah 3 kali muncul teman-teman. Nila sawah, babon, mantap. Besar teman, 4 jari, gokil. Yo. Oke teman-teman, kita sudahi dulu mancingnya untuk hari ini. Karena hari udah mau hujan teman-teman, udah mau maghrib. Ini hasilnya teman-teman. Lumayan. Dapat 1 goreng. Besar teman-teman, bau babon. Melemnya besar juga teman-teman.
Nah, semoga teman-teman terhibur. Jangan lupa saya mohon dukungannya untuk like, komen, dan subscribe-nya teman-teman. Semoga video ini lebih bagus lagi ke depannya teman. Oh, itu. Aduh. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.